Ի գիշերի եւ ի տուընջան եւ յամենայն ժամու զքեզ աղաչեմք եւ ի քէն խնդրեմք, մարդասէր Տէր։ Լուր մեզ, Աստուած փրկիչ մեր, խոնարհեսցի ունկն քո ի խնդրուածս մեր, զի մի ունայն լիցին վաստակք ծառայից քոց, այլ համարեա զաշխատութիւնս մեր ի քոց արդարութեան եւ ի պտուղ աստուածպաշտութեան։ Ընկալ, Տէր, զաղօթս եւ զերկրպագութիւնս մեր, եւ հատո մեզ զողորմութիւն քո առատապէս։ Ծածկեա զմեզ ընդ հովանեաւ ամենազօր աջոյ քո, զօրացո զմեզ, Տէր, զօրութեամբ Սուրբ Հոգւոյդ, պահեա զմեզ որպէս բիբ ական, եւ արա առ մեզ նշան բարի ի գովեստ եւ ի փառաբանութիւն անուանդ քում սրբոյ։ Զի ի քո փառս կատարի ամենայն արարածոց մշտնջենաւոր փառաբանութիւն, ի բարձունս Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկիր պագեսցուք։ Հովիւ քաջ, հովիւ բարի եւ յաւիտենական, նայեաց եւ այծ արա բանաւոր հօտի քո, զոր ժողովեցեր առ քեզ գթութեամբ քով։ Զի քո առաջի կամքդ էր, եւ առ ի քէն ողորմութեանցդ եւ գթութեանցդ ակն ունիմք։ Զամենեսեան օրհնեա, զամենեսեան իմաստնացո, զամենեսեան լուսաւորեա եւ ամենեցուն պարգեւեա զերկնից արքայութիւնդ։ Վասն զի դու ես Տէր կենաց եւ Աստուած ողորմութեան, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։